Hej widzowie, dzisiaj otworzymy sobie z automatu dwie paczuszki żabkowe. Jedna żabka już tutaj jest, ale jej nie otwieram na kanale. Rzucamy 2 złote, żeby mieć dwie paczki, jakby logiczne. No i teraz sięgamy za sznurek i wypadają nam pięknie dwie paczuszki. Możecie się spodziewać następnego odcinka. I tutaj mi się trafiła moja wymarzona żabka. Jakby tak robiłam te żabki. Robiłam je z miesiąc temu bo długo robiłam ten automat, nie miesiąc, ale potem robiłam ten automat, bo czekałam na karton. A tu miałam, taśmę, żeby przykleić żabkę i ta taśma będzie leżała na moim automacie w sumie, żeby i ciągle przykleić, więc git. Wzięłam i przykleiłam, ale ostatecznie przykleiłam ją na drzwi.